Zira limene mukuliona apali laphikidwa ku nyumba kwanga kwa ine Joseph Namati. Amaphika ndi mwana wanga. Anatenga pamodzi mwa mazira amene anagulidwa nkumaphika bwinobwino. Kenako ndi pamene pamapeza kuti tisende amaphika kuti ongowiritsa umene pochotsa chikhungwa chake chicha pamene papezeka kuti linali ndi la mtundu umene la pinki moti abale anga tiye ndizisamalani ndi zakudya zene tikudyasi. Sikuti nkhani ndiyongopeka, ayi zachitika ndithu kwa ineyo Joseph Namati ku nyumba kwanga kukanjedza house number 500 ku Blantyre ku Malawi kulimbe. Zachitika zimenezo ndizeni moti chonde tisamaleni pamene tikudya zakudya zinazi nchifukwa pakufunika kuti tizisiye, tisamazikonde kudya ni mapoizoni. Kulisenda dzira limeneli kumene kukuoneka chairo kumene kumaoneka thovu fusono nkumati kodi chinthu chimene chichi tinakakha kuti tadya usiku kapena zangosendedwa nkumapangidwa ngati mundima anthu nkuyamba kudya osaona kuti mbali inayi zikuoni kuli zairo za pinki ngati zimenezi. Munthu moyo wake unakakhala bwanji? Kapena tinakaphika ungophika okuswa kutakasa sitinakadya poizoni. Chonde abale anga, chonde nthawi yatha tiye ndiyesetseni kuchita zinthu zimene zili zabwino zake ndi ngati izi. Tikadzuka mammawa tiye ndipemphereni kuti Mulungu atipatse chakudya chathu cha lero. Komanso tizipemphera kuti Mulungu ngati ndakonzedwera kuti ndidye choyipa chisandifikire, chifukwa uyutu ndi poison amene ichitu nchoyipa ichi. Tiyamika Ambuye kuti tili mu dipiti wa mapemphero umene tikupemphera kumampempha Mulungu zinthu zokwana folo kuti atidalitse komanso akulitse malire athu, dzanja lake likhale pa ife ndipo asalole kuti choyipa chitigwere. Ndikulu kuti choyipa ichichi nchifukwa chaonekera mwa njira ina ndoti apa tinakangodzidyera ife phee. Koma ayi ndithu ndi zimenezi. Tiyeni mama wina uliwonse tikadzuka tipemphere, masana tipemphere, madzulonso tipemphere kuti Mulungu azikhala mbali yathu. Mapoizoni amene akukonza satana otiwonongera ifeyo asamatheke, kuti zinthu zina zoyipa ngati izizi zoti satana anatikonzera zizifika pokhala poyera chonchi ngati mmene zakhalira izizi. Chifukwa mwa njira ina chinthu chitu chinakapweteka munthu koma Ambuye watitetezera. Kotero pempho langa ndi limene kwa Khristu nonse komanso wina aliyense amene angathe kumva ku audio ngati imeneyi kuti chonde tiye tizipemphera satana kulimbana nafe kuti titira mapoizoni mu zakudya ndi mu zinthu zosiyanasiyana. Tiye tisamaleni. Ine nkhani yoona yachitikira ineyo amene ndikuyankhulani. Wapeza zira limene amene amaphika ndi mwana wanga. Ndaba ndachita share ndi inu anzanga pa grupu limeneli ndi cholinga choti ndinonso muchenjere ndi mmene dziko likuyendera. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akhale nanu pamene mukulimbikira komanso kupitiriza kukhulupirira Mulungu mu zinthu zanu zonse. Osewala kupemphera mawa, masana, madzulo, nthawi ndi nthawi kuti Mulungu adzititeteza kuzoyipa zonse zimene satana amakonzera miyoyo yathu ndi mabanja athu. Zikomo. Tingoyikirako ngati ndemanga izi zikuchitika pamene mapazi sizachitendo kwenikweni kwa ine ngati munthu kuti
ndakhalako ku chipembedzo cha satana, ndikuyenda nawonso m'malabu mmene anthu anzeru aku dziko lapansi olemekeza satana amasakanizirako makemiko awo amene cholinga chake ndikupha, mwina kuchepesa chiwerengero ku dziko lapansi, sokoneza thanzi la wanthu, sokoneza maganizidwe, machitidwe a zinthu zambiri zokhuza thupi la munthu, kumpanga kuti munthu aleke kuchita functions thupi lace modalira mphamvu za chilengedwe chake, komano adzidalira mphamvu za chinthu china, kumapanga mankhwala woti azichosa mphamvu za chilengedwe zija zizibwera mphamvu za anthu a mitundu yosiyana, mphamvu za mitundu yosiyanasiyana, kapena mwa njira ina munthu uja azisowa mphamvu ndi azimwa zinthu zimene zingamuwonjezere mphamvu mthupi mwake. Zolinga zambiri zimene anthu opanga makemiko koma ku chipembedzo cha satana amapanga. Ndiye kemiko mukuiona apayi, ndikuyikumbukira imeneyi imatchedwa kuti Samia chemical. Amayibisa kwambiri. Ndiye ili ndi nambala imene ndingasoweke kuyikumbukira, koma ikangati akamagwiritsa ntchito Samia ngati ndi yomweyo, imakhala ndi namba zitatu zoberekana, koma ziwirizo zimakhala zofanana. Akayika 77 ndithu kwina kwatha kuyika 1, akayika 77 kwina kwakhoza kuyika kena kake ka lemba lina, kandi 88 amayika lemba lina. Manambala amakhala oberekana, komano imakhala kuti yomweyonso ndi language. Kungoti pamene ndikufotokoza za Samia pa, nambala imene amagwiritsa ntchito popereka mankhwala amenewa ku dziko samatchula kuti Samia, amayikako nambala. Ndi nambalayo ndi imene pakuyankha kapena pa comment iyi ndayiwala. Ndikakumbukira bwino ndikutumizirani abale kuti muidziwe nambala imene, kuti mwina ngati pa Google anayika muzakwanisa kugugula pogwiritsa ntchito nambala imeneyo, ndipo zimene ndikufotokozazi muzazipeza. Mwina ine ndakhala ndikufotokozera kwa nthawi yayitali kunena kuti zimene ife anthu timaganiza ndi mmene dziko lapansi limayendera si mmene ife tikuganizira. Mmene timayimira tikamapita pa shopu kokagula chakudya, chimene amata pa pepa paja ndi mmene chinthucho chilili nkuchibweretsa ku maganizo athu, sichimafanana ndi mmene ife tikuchiganizira chakudyacho. Chimakhala kuti ife tikuona china ndipo tili ndi kukhutira kuti ndi mteza awupanga bwino paki, ndipo alembapo kuti peanut. Ndi mteza mmene tikuwonera mteza ndi mmene ifeyo timawulakalaka pa levulo ya mteza, koma kuti kuganiza kwathu kumakhala kukuposera pa mteza paja, kapena kuti mmene chinthucho chilili chimakhala chikuposera pa mtezapo. Ndakhala ndikubwereza kuti mmene anthu timaganizira ndi mmene timaonera si mmene zinthu zilili ku dziko lapansi lino. Mukayang'ana chimenechi mukuchiona pamene pachi ndi zira ndithu limeneli, koma chemical iyi monga ndanena kuti imatchedwa kuti Samia, imagwira ntchito ku ziweto, imagwiranso ntchito ku mavaccine, imagwiranso ntchito ku mapilisi a mitundu. Samiyayi akanchulutsa amathanso kumugwiritsa ntchito ngakhale ku mafiyeta. Ndi chemical yodetsa nkhawa kwambiri, koma chemical imeneyi yotchedwa kuti Samia
kuti ikapezeke ikutulusa zira la chonchi, chimachitika nchakuti amatengako 0.0 mwina kumponya mu 50 kg kapena 0.1 ndi kumponya mu 50 kg kapena mu 100 kg ya zakudya zimene timapereka ku ziweto. Ndiye chiweto chicha chimaswa mazira oposa mtundu kapena oposa muyezo wake wa chinthu chicha. Ndi ngati business tizipase kuti ziziyikira mazira ambiri. Ndiye muchakudya chimechi chakama tizimakoloira kazimachani zimene timapereka ku nkhuku za veterinary. Zimezicha makemiko amene acha anyamata awawa amayikamo Samia. Komano chimene amayikira Samiyayi mu zimene zicha amafuna kuti pamene zira lija likutuluka lituluke ndi mafluidi amene mkati mwakemo muzipezeka ponso 1.1 1.0 kuzira licha. Now Samia ameneyo akalowa mthupi la munthu, chimene chimachitika nchakuti thupi la munthu limayamba kusinthanisa mphamvu za chilengedwe zimene munthu amakhala nazo akamabadwa. Sopano amayamba kuchosa mphamvu zimene zija ndi kukuyikira mphamvu zimene uzizipeza pokapoka udye chakudya china chake. Mphamvuyo uyipeza pokapoka mwina uonese kuti unamwati imawa. Mwina munachitapo experience kuti kungocha mamawa simunadye, koma ka aula kameneka kakuti muchokere pa 6 koloko kufika mwina pa 8 koloko imene timamwati mukapeza kuti ukufikira pa muyezo kuti mwina kumafuna kunjenjemera. Tai zonse mtupi mwako amafuna kuti muzikhala Samiyayo ndi cholinga choti mphamvu zimene munthu ali nazo za chilengedwe zisambagwire ntchito, azidalira mphamvu zochita kugula. Kumene dziko lili kupita mpingo wa Mulungu tikamanena ku nkhani ya zakudya ni nkhani yochitisa mantha komanso yomvetsa chisoni. Zikungotivuta kuti ambiri kukhulupirira pamene tikufotokozera kukutivuta kuti mwina wofotokozera si mzungu si graduate. Ndikumva dziko likuvutika kumva chichewa chathu chomwe. Chichewachi niona ngati chikutivuta kumva. Mmene tikufotokoza kuti zakudya zimene tikudya ku dziko lapansi ndizochoka ku midima zambiri mwa izo. Sepaja pakubwera mafunso atwaibu mutiuze tikalowa kumwamba ndi njala mufuna tisamadye chilichonse satana anapisirira mukufuna tizidya chani. Ndizotheka kulankhula mmene munthu ungaonere, komabe ife owunika sitifoka chifukwa chakutigwesa mbwayi kwa malankhulidwe. Uyu mukumpeza pamene papayi ndi Samia, mene ankapanga zimenezi, mene chipembedzo cha satana chinkalongosolera popanga kemiko imeneyi, imene anayipanga ndi Edgar Samson Devi. Edgar ndi wamulabu nayenso amasakaniza makemiko, koma ni nthumwi ya chipembedzo cha satana imene imatenga DNA ya munthu ndikuyeza mene thupi la munthu limayendera, ndikupeza chilichonse, ndikuona kuti kodi satana kuti akalowerere moyo wa munthu achite nawo bwanji. Ndi Edgar popanga kemiko imeneyi. Mabuku ake olemba Edgar muli chiopsezo chachikulu kwambiri chimene mwina inu mumve nawo lero. Iye yakunena kuti kuchokera mu 2003 Edgar ankachita target ku zaka 20 muwerenga kuchoka 203 kufika chaka chino. Amawerengera kuti ku zaka 20 chimene chidzachitike ndi chakuti mphamvu za munthu dziko lapansi zidzakhale kuti zalandidwa, munthuyo akufuna kuti akachite kugula. Edgar anayenda mmene timafika mchaka cha
2009 pa 14 September Edgar adamwalira. Now timvane pano kuchoka kwa Edgar ndi pamene sopano pamabwera Margaret Jonathan, ameneyi ndi mkazi amene anazapitiriza ntchito imeneyi. Ndiye mu 2009 tikunena za Samia, ichi mukuchiona muzirachi. Mu 2009 Margaret adatulusa ndondomeko yopitiriza chimene Edgar adachitenga kwa Satana kuti chidzachitike ku dziko lapansi. Mu plani yake ya Margaret pamodzi ndi Edgar otumidwa kuchoka ku chipembedzo cha Satana ndi yakuti kuyambira mu zaka za 2020 mpaka na mu 2030 kupita uko pakatipa ayesese kupeza njira imene a Eskom anapeza, imene a Waterboard apezanso. Ija timanena kuti kayamati pali postpaid ndi pali prepaid. Ndikulupira kuti ndi prepaid ngati sindikulakwisa, imene timagwirisa ntchito magesi amene tagula pa ndalama za mthumba mwathu. Mwa njira ina akuchita plani achipembedzo cha Satana kuti kutsogolo kwa nthawi munthu mphamvu azidzachita zogula ngati mmene timagulira magesi, ngati mmene tingagulire mayunisi. Mwina kuti chimveke bwino tikepo mayunisi. Akagwirisa ntchito munthu mphamvu zake zizichita drain out, ndiye ampezera mitundu ya zakudya, ampezera mitundu ya zakumwa. Ndiye pa plani imeneyo anthu amenewa anatenga chemical imene ndikuitcha kuti Samiayo ndikuyamba kuyika mu zakudya, kotero kuti kuchokera nthawi imene mazira awa achizungu ayamba kupezeka mbwembwembwe pansika, kafukufuku wapang'ono wapansi kwambiri, chipembedzo cha Satana chidapeza kuti zikuweka mphamvu munthu zikupita zikachepa mofulumira kwambiri kusiyana ndi zaka zache. Mukaona kuti munthu akabadwa lero akamatha zaka 15-20 pa 30 years sangagwire ntchito ngati mnyamata. Mu 30 years oyamba kukhala kale nkhalamba, ali pakafukufuku ndi pakalikiriki achipembedzo cha Satana kupanga research kuti mphamvu za munthu nazonso azichita kugula, zizioneka kuti zikupita kokatha ndiye ndigule. Mwina chisanzo chabwino ndingayerekezere ngati mmene anzathu amene mumadwala sugar a diabetes tikabaya mankhwala kana ndi insulini tabaya, kanthawi kena kake timadzaona kuti mphamvu zikuchoka, thupi likuyitanisa chakudya sangasanga. Now technology yawo imene akupanga ndi imene yoyo kuti mphamvu za munthu zizizachoka. Ndiye chemical yoyambirira kuyeserera ndi Samiayo. Ndiye Samiayo amapita mu zakudya zambiri kufikira kuti panopa akuyesesa kukambirana ndi makampani amene akupanga sugar kuti awagawirenso Samia. Nkhani yosausa ndiyomvesa chisoni kwambiri ndiye kuti tikukhala mdziko ili losausa ndi lopotoka, limene ana a Mulungu akuvutika kwambiri kuti akamvesesenso mapulani andiyerekezi, pokhala kuti iwo ali ku dziko lomweli, ali ndi thupi lofuna kudya, ali ndi thupi lofuna kusamba, ali ndi thupi lofuna kuvala. Kotero kuti ngakhalenso ife amene tili ndi information ya kumidima tikamapereka ku ana a Mulungu, mmene ifenso tatembenuka nawo mtima nkukhala pamodzi, ndikumadziwa ngakhale ine mwini kuti ma information ena ngakhale ndapereke ndi ovuta kwambiri ana a Mulungu omwewo kuti akalandire ndi kuamvesesa, chifukwa thupi lawo silili kumwamba, lili ku dziko lapansi. Ndiye zinthu zina kuzizemba kwake zikutitengera kusausika zosatira zache, tikungochita kondemu uthengawo kuti ndi wachabe, kumapanga kuti ifeyo ndamene tikukanika kufikira muyezo wachiunikirocho nkuchisiya kuti ichi sichili chabwino. Ndinene kuti kawiri munthu akamazuzulidwa kapena kuunikiridwa
ngati munthu isakufuna kumva ndipo zimene akuwunikirazo akuziona kuti koyeyo ndi zabwino sangakwanise kuzisintha, chimene amapanga munthu uja ndicha kungopanga kondemu uthenga kapena kondemu munthuyo. Ndikhulupirira kuti mwachiona chimenechi kuti chikuchitikanso ngakhale pa mpingo umene ine ndikudzitcha kuti ndafikirapo. Pozuzula chipembedzo changa chomwe kuti apapa sipali bwino koma tikadaponda apa ndi apa, popeza owazuzulawa sakufuna kufikira muyezo ochisintha, chosatira chaka kuchita cha akupita m'machalichi ndi malo ena aliwonse ndikumakangopanga kondemu munthuyo. Atwaibu ndi oyipa, atwaibu ndi achabe, chifukwa chakuti takanika anthu kufikira muyezo omvetsetsa ndi kuchitsatira chinthucho. Thupi lathu lajoyina kale m'masisitimu amene tikuona kuti sitingakwanise kuasiya. Mapeto ake timangochita kondemu chinthucho. Koma ine ndikamawunikira nkhani ya zakudya ndimalunjika ku zinthu zina ngati zimene tikuziona mu zira limeneli. Imeneyi ndi kemiko ya Samia, mwachidule akuyikonza kapena kuti anayikonza kuti kumapeto kwa nthawi m'matupi mwa anthu musamazakale mphamvu zawo koma zizachita dreni mphamvuzi ndi azizachita ugula. Tikunena pano anayamba kale kupanga timaswiti timene tikuperekedwa ku dziko lapansi, timene munthu akadya switi imeneyi ngati anali ofoka amayambanso kupeza bwino. Mwachidule kapena kuti mwachisanzo, Samiyayi atampanga ku dziko lapansi, nonse mukukumbukira bwino kunabwera switi ina imene timayitafuna imene inkatchedwa kuti dande chewing gum. Mu dande chewing gum muli pafupifupi 25% ya Samia. Now, mukapeza mu dande chewing gum kunena kuti inuye muyambe kuthamanga m'masiku amenewo, mukamathamanga ndikutenga dande chewing gum ndikuyika mkamwa, zoona di energy imachita increase, kuonjezeka. Chinali chakudya cha nyamata ampira azaka zimenezo, amaponya mkamwa chifukwa amakwanisa kuthamanga 90 minutes chifukwa cha dande chewing gum. Now, chimene chichi ndi chimene ndikuyesa kuchitambasulako kuti tikante kuchiona mwa nzeru za Mulungu, kunena kuti dziko lapansi mapulani yache samene inu ndine tikuaganizira. Sono zira limene mukuliona pamene papali, chimene mukuchiona pinkiyo ndi kemiko ya Samia imene masatanisti anayipanga ku dziko lapansi ndicho linga choti kutsogolo kwa nthawi munthu mphamvu azidzachita zogula. Zidzakhala bwanji kuti mphamvu zija ndikagule? Ndi mmene ankachitira anyamata osewera mpira kutabwera dande chewing gum, kapena othamanga kutabwera dande chewing gum. Amadziwa kuti ndikatopa ndi amatenga chingamo chija ndikuponya mkamwa. Nafenso tidzayenera kufika pa muyezo umenewu kutsogolo kwa nthawi, ngati sine ndi chizukulu changa, ngati si chizukulu changa ni mwana wanga weni ndabereka dzuloyi, mwana wanu weni muli naye leroyi. Ameneyi Mulungu ngati sangatikomere mtima ndikutenga mpingo wake mufulumira nkumapita nawo, mudzaona ana amenewa. Tidzaona tonse kuti ndi ana amene mamawa kuti adzuka apite ku sukulu muzizafunika mwapaseka switi ya mtundu wina wake, tablet ya mtundu wina wake, kapena chakudya cha mtundu wina wake, kuti chipereke mphamvu zoti mwanayo ayende kupita ku sukulu. Koma mukanchedwesa 12 koloko sazikabwera, azikafunika kuti mukampaseso chakudya china chimene chikamuongezere mphamvu kuti azafike pa khomo. Ena tizizafunika kudya kawiri, ena tizizafunika kumwa kawiri, kapena kudzola kawiri zinthu zimenezo. Samiyayi anamkonza ndicho linga chake chimene chocho. Ndiye ndi uyuyu mukumuona akuonekera ku chakudyachi. Sindidziwa anzanga asukulu mwafufuza kuti bwanji madotolo mukuchiona kuti chimene chichi ndi chani, muli ndikufotokozera kwanu,
maprofesa ali ndi kufotokozera kwawo, madokta akhala ndi kufotokozera kwawo, koma ine ndikayima pa point of view yanga ya ine yakuti ndikuchokera ku chipembedzo ichichi, chinthu ichi direct ndi chomwecho, ndipo palibe kusintha kwina kulikonse. Ameneyi ndi Samia. Kani imeneyi ndiyo sausa kwambiri tikayiyang'ana. Lerolo zikuoneka ngati kuti zakudya zambiri zimene tikudya ayamba kuyikamo Samia. Tamverani, kafukufuku waposachedwa apa wapezeka kuti kemiko yomwe ya Samia ku Ghana anayika mu matumba amene anthu timathiramo chimanga, kunena kuti chimangacho chisadyedwe ndi nakamfumbwe. Ndi kumatumbako amayikako mpweya woopsa kwambiri wa Samia, umene mukalowesa chimanga mthumba lija nankafumbwe sabwera, koma kemiko iyi amayichita force kuti ilowerere mkati. Ndipo peza zimene zikuti zifike kumeneku zimachokera ku America. Ndiye bungwe la FIDA ku Americako limene limayang'anira zakudya chanchana amati FIDA, kagulu kameneka kanazachita protest msanga ndi kuletsa kuti chimenechi sichofunika kuti chiyambe lerolo. Mpingo wa Mulungu tikukhala mdziko losausa, tikukhala mdziko lovuta, tikukhala mu dziko loyipa kwambiri. Ndibwereze kapena ndiyikire comment limodzi ndi m'bale wanga amene wafotokozera za chimene chachitika kukanjeza za zira limene mukulionali. Mpingo wa Mulungu mwayilerolo kuti limene lili kuoneka chonchi, koma nanga amene timamwa zakumwa zakumashopu, mmene Samiyayi akuyesesa kumkakamiza kumuthira, timamuona ngati pakuti tili ndi zakumwa zina mtundu wake ndi omwe unkalenkale. Ndete mdziwa mpingo wa Mulungu tikamaona kuchuluka kwa nthenda, kuchuluka kwa matenda, kapena kuvuta kochira, munthu akadwala kuchita struggle kuti achire, basi kumaona kuti maganizidwe anthu anasintha, munthu akagwidwa ndi nthenda kachironda kuvutika kuti achire, muone kuti panali nthenda zina kale zimene tinkadziwa kuti ni nthenda za uje nda uje, pano chisawawa, kale BP inali anthu onenepa, lero nti anthu toonda tomwe, mafupa okauka, koma kuti ali ndi BP. Zinthu ngati zimenezi mpingo wa Mulungu zayambika ku dziko lapansi chifukwa cha mitundu ya zakudya. Anzathu sakugona, anzathu apitiratu mawa, ife tikugona lero. Satana wakonzeratu programu ya chaka chonse chimenechi kufika mpaka Disemba, wakonzeratu. Ife programu iliyonse tilibe. Satana waikiratu magesi akuunikiratu mdima umene ulidzagwe mawa, za mdima umenewo akuyesesa kuti azioneretu, achitiretu, ndipo akonzeretu mapulani a tsiku limenelo. Ana Mulungu mpaka tsiku lina pamene Mulungu adzatipasanso kufotokozera kwina, tichenjere kwambiri kumayenja kumidima, kugame piti, ndi kumene zimatuluka nzeru zimenezi kukakhuza zakudya zimene timadya ku dziko lapansi. Kotero Mulungu yekha angotithandiza, Mulungu yekha akuthandize ninu, andithandizenso ine ofotokozera pamene tikuyenda pang'ono ndi pang'ono, tizazindikira bwino patsogolo. Zikazachoka nkhunguzo, ndiganiza kuti oyera mtima adzakhala atafika kwawo, ndi kumene tizikanena nthano tinagonjesa bwanji. Koma kukakhala kuzindikira, nkutheka kuti tizazindikira bwino patsogolo. Ndikutanthauza kuti tikakafika kumwamba, Ambuye Mulungu
akaulula misampha yonse kuphatikiza zakudya zimene tinadya ku dziko lapansi, akakayika poyera chilichonse kukuyikirani poyera. Mwamuona uyu ndi ndani? Kokonati. Oho, koko mukathira muti taonanichi chimene adayika. Munamwa chinali chisomo changa, linali dzanja langa kukutetezani, koma munali isi. Chaka ndikuti tikazindikira bwino pasogolo zikazachoka nkhunguzo. Ndikhulupirira kuti masiku amenewo adzakhala kuti oyera mtima afika kwawo, afika pa nyanja ya mandala. Zikakhala zinthu zovuta, atatitengera zakudya za mtengo wapatali zimene tidazikonda. Mukakonda chani? Keke wa mtundu wanji, kuchula mitundu anzathu apamwamba. Zinkatsekemera zinkakoma otadikirani. Munali ichi ndichi. Nnadi atukeke amene. Tsono ine ndapezeka bwanji mu ufumu wanu? Tidzazindikira bwino pasogolo kuti Mulungu ndi amene wakhalira thandizo lathu, koma kupanda Mulungu misampha yakulu amenewa ndi yayikulu kwambiri. Kotero nanga kodi tisiye chifukwa chakuti Mulungu amatiteteza kuzakudya zimene satana anapisiliramo ifeyo osachenjeza ndi kulankhula? Bible kuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera. Ndiyoti pamakhala nthawi yakusadziwa ndi nthawi yakudziwa. Uthenga wakusadziwa ndi uthenga wa nthawi yodziwa ndi wina. Nthawi yakusadziwa zinsinsi zoyipa za dziko lapansi zochitira satana kuchitira ana a Mulungu sizinkaululidwa kapena kudziwika, anthu ankangolalikira. Ndipo anthu anapulumuka, ena anakanika kupulumuka chifukwa inali nthawi yakusadziwa. Koma nthawi ino yakudziwa, pamene satana akuchulusa nzeru zake, mukuganiza kuti Mulungu ndi ozungulira mutu? Mulungu mutu wake sugwira, angangozisiya Mulungu? N'chifukwa chake kaya Mulungu yosopano watenganso anthu ndi kumaulula zozama zija, chifukwa inoyo ni nthawi yakuzindikira. Nthawi yakusadziwa inatha, so nthawi ino ndi yodziwa. Ndiye mu nthawi yodziwayo Mulungu so wayika anthu. Ndamene mukwamva akusokosawa, musopo muli kemiko yakuti, muli kemiko yakuti, muli kemiko yakuti, zimenezi zimachokera kuzinyama zakuti pafotokozerana kuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu adalekerera, koma nthawi yakudziwa sopano Mulungu akalanga bwanji munthu? Akamulanga osalakwa akuyenda kumudziwisa. Ndiye waitana anthu kuti azadziwisa anthuwo. Tisadane nawo akamatifotokozera kuyipa kwa zimene timagwirisa ntchito lero. Zimene tazigwirisa ntchito kale kwa nthawi yayitali tili pa mpingo sizidali chimo, nthawi yakusadziwa. Lero Mulungu mmene wafika kuti taimanikaye mukamuona biscuit pakati pali chocolate koma chikuoneka kuti ndi chodera ka black mukukaonako ndiye Samiayo. Chifukwa chani? Ndi nthawi yodziwa ikusiyana ni nthawi yakusadziwa. Kwa chake ine ningakulimbikitseni amene mukukonda kudziwa ndi kumvesera zizakuthandizani pa Chikhristu chanu. Koma amene sangakonde ndi kumvesera akazisiya, adziwe kuti sizizathandiza pa Chikhristu chawo. Mpingo wa Mulungu ndasokosoko kwanira. Ambuye akudaliseni. Ameni.